Aleluya. Da bula tiko ena vuravura ni veisau. Ia da vakavinavinaka e dua na Kalou eda qarava e sega ni se veisau. Sega ni veisau na nona kaukauwa, sega ni veisau na dau cavuta o talatala Piritama ni Vunau. Sega tale ga ni veisau na nona vosa kei na nona vosa ni yalayala me baleti keda. O Saimoni Pita, na bula makawa kei na bula vou. Kua ni o sa tiko na bula oqo, kua ni o lesu tale i kea. De lako lesu i kea, qai sa sega tale ni kila na lesu mai ke. Aleluya. Au vakaraica tiko dua na wekaqu au kila e yali ke, tukuna o koya, talatala, keirau sota ena dua na gauna ena tovolaini. Sa lako tu mai o koya, talatala, Jeri, Jeri. Ei, e vakacava? Jeri, sa waya tu na gusuna. Vakacava, e dua na CA nikua, io na CA ni mataka, nikua na Vakaraubuka, na CA ni mataka Vakarauwai. Baleta au via lai tukuni yalo yani. Na cava o lai tukuni yalotaka? Via lai tukuni yalotaka ga ni o sa biuta na Kalou o lesu i vuravura, o vuravura e vakamawe sara ga vei iko. Kua ni vakamawe vei iko o vuravura, me vakamawe vei iko o Karisito. Saimoni Pita. Volavola tiko vei ira, na raica na nona ivola, volavola vei ira era dui se, mai Ponito, mai na veivanua soti oya. Sega wale, na ivola oqo, sega wale ga ni volai vei ira oya, e dina vei ira na gauna ya, e dina tale ga vei keda ena siga edaidai. Na inaki ni ivola oqo, na ivola ni veivakayaloqaqataki. Tukuna tiko vei ira na yaco mai dua na gauna ni veivakararawataki levu. Ni oti ga e vica na yabaki na nona vola na ivola oqo o Pita, a vakamatei. Koya vako na kauveilatai, qai kerea o koya, keu vako na kauveilatai me vakatoboicu. Au sega ni rawa ni vako ena, na iduriduri ga ni kauveilatai a vako kina na noqu Turaga. So crucify me but upside down. Not right side up, but right side down. Ena ivola oqo. Na ivola ni veivakayaloqaqataki. Au mai cavuta tiko meu cavuta baleta na ka au a rogoca mai Australia. It does not matter how you, talatala, pastor, always expect the unexpected when you're serving God. Don't lean on that piece of paper, o vuniwai. Always expect the unexpected. Dou namaka tu ga na ka o sega ni namaka ni o qarava tiko na Kalou. Matai ni ka cavuta o Pita i ke vei ira, o ira oqo era sotava tiko e dua na veivakararamataki levu, dua na ka dredre levu ena gauna oya. Era sotava tiko. Qai volavola gona o koya vei ira. Au vakasamataka tiko na mataka ni siga edaidai ni da bula tiko ena dua na vuravura. Sega ni tautauvata na keda irairai. Sega tale ni tautauvata na noda isulusulu. Nikua keitou veiba tiko mai vale. Dua na vinivo dara mai na makubuqu, au tukuna vua, Sera, what? Sa dara koya na ka ya, qai via dua tale ga na nona sulu i ra. Sa tiko na nona sulu i ra, qai sulu i ra vulavula. Sera, that dress and that sulu don't match. It looks good on you. You see the actors in the film you were watching, they never wear that. Veiba, veiba, veiba. Sa mani wini ga o koya. Au vararai tiko, au sega ni raici buna. Au sa qai vakasamataka niu mai tu qo, io, duidui ga. Baleta o koya yabaki 9. O yau sa 60. Sa sivia na 60. E sega ni rau tautauvata na ka keirau taleitaka. Dina mada ga, it does not match with me, but it match with her. We all dress different. We don't dress alike. Sega tale ga ni tautauvata na ka eda dau vinakata. Keitou ni lako vale kana. Au sa lako ga i kea, sa kila tu ga na ka au kania. Soup, wonton, chicken. So na gauna veisau vakalailai. O Radini sa dua tu ga, mai na gauna nei Noa me yacova nikua. Chicken chow mein. Chicken. Sa lakolako o ratou tale ga na gone, chicken chow mein. We have different taste when we go to the cafe and to the restaurant. Duidui na ivola keirau dau taleitaka. Koya sega macala na sere cava dau taleitaka. I like country, country music, country gospel. Ia. Koya i liu na rakavi sega. Ni keirau sa lako tiko mai sa ratou qito rakavi o ratou na gone. Ke sa saqa tiko na raisi, ena qesa na raisi, ni vakarogo tiko sa vacava ya, sa siko na droga. Ei! Na qesa, sa qesa na raisi. O yau 6 na fiti. O noqu lewe ni vale 5 na fiti vakacaca. Duidui, da duidui taucoko. Hey, Tutu, what is the color of my eyes? You got brown skin. No. And why Una, Queenie got white? Yeah, because grandfather, his great, great, great grandfather came from overseas, white. And right now they are white. But Una in the middle, black. Yeah, because Tutu is dark like that. Duidui na ka, brown, black, yellow, da duidui taucoko. Hallelujah. Lululu mada ga vei koya tiko yasamu, tukuna, kedaru duidui, daru sega ni tautauvata. Ia dua ga na ka eda tautauvata kece kina. Se o lotu vakaca, se o lotu vinaka. Se o dromodromo, vulavula, se dravu na kuli ni yagomu. Dua na ka eda tautauvata kece kina, eda kila taucoko na cava na ibalebale ni mosi. E kila na noqu yabaki 9. E kila o ratou na makubuqu o ratou tiko mai Savusavu, dua se qai yabaki 4, dua se qai yabaki 2. Vei koya gone sara, vei koya qase, turaga se marama, vei ira na qase sara, eda kila taucoko what pain is. We all know what pain is. Eda kila taucoko na cava na mosi. Hallelujah. Tukuna e dua na turaga, pain is a universal language. Na wainimata e tautauvata na kena rogo vei ira na Musulamani, vei ira na lotu vaKarisito, kei ira na lotu vakaJiu, kei ira na lotu na Hindu. Tears, same color. You think that you being down there and we up here, so duidui na ka da warai, bu tautauvata taucoko. I cry too. I cry the same tears you cry. Suffering is a language that the universe knows. And tears are the same for black, white, red, and yellow. Muslim, Hindu, Judaism, or you name the religion. Tears, tautauvata, suffering, tautauvata taucoko. Ni sa dou Qai dei ga kina, gumatua kina na nona vakasaqara na Kalou. Sa noqu masu. Masu ya sa qai veisau kina vakalailai. Gauna sa oti kina na masu, sa qai lako noqu rumu. Au lai masumasu tale tiko i kea meu cudruva tiko na mate oya. Luveni qauri o iko, o iko na cava mo mai tara na yagona e dua sa tawasea na Kalou na nona cakacaka. Sometimes we need to fight and fight with words like that. Sa ia, i ke na ivola oqo e cavuta tiko o Pita e vica na ka au via wasea vei keda edaidai. Ena gauna ni dredre, na ivola oqo na rogoca kina na nona kaya tiko o koya, e rawa ni da reki ena loma ni noda dredre. Dua na ka veicalati ya. You're going through suffering and trials and all this other stuff. And here the word of God tells us, rejoice. Okata me ka ni reki ni o dau lutu ki na ka ni veivakatovolei se na ka ni dredre duidui eso. Okata me ka ni reki. He, wara me soa. Vukei keda na Kalou. Macawa sa oti au tukuna vei keda, veitalia se vakacava na dredre ni gaunisala, ke o kila na nomu icavacava, ke o kila ni sala o lakova tiko qori e cava i vale. O iko sega ni kauwaitaka na kena dredre baleta na vanua o lakova tiko qori ena cava i vale. Ena cava i vale. The road that you're traveling, it does not matter the difficulties you face. When you know that you know that you know that you know it's leading home. Hallelujah. Vavo ga ke o via cegu tarotaka tiko, qo na yaco beka i vale se sega, warai. Teri yaco i vale na koro. O Mua Batiki Lomaiviti, warai. Au mai tiko ga kina, au vakatokayacataki ga kina, au volai tu na ivola ni kawa bula, o Jeremaia Rasalesea Radrodro, na luve i Isimeli Radrodro. Na gone ni Mua, Batiki, Lomaiviti, ena Vusavuvu e Ra. Tokatoka o Veibitu. Mataqali o Nabukelevu. Sa sega ni qai noqu koro eke meu tiko vakadua kina. Se au lako i kea, se sega niu lako i kea, dua na vanua au sa lako tiko kina. Veitalia se vakacava na dredre au sotava ena ilakolako oqo, au sa kila tiko, oqo e yaco i vale oqo. Oqo e yaco i vale. This leads home. Au rogoci Angela Prim, laga tiko koya na sere, ni sa vola ni 10 na sere, qai tukuna, "I'm going home, I'm going home, I'm going home. Hallelujah, praise the Lord. Home, we're going home, we're going home." Vica na ka e cavuta i kea o Pita. Ni dau sotavi na dredre, o yau via tukuna vei keda, nuitaka tale na Kalou. Nuinui, vakanuinui tale vua na Kalou. Matai e tukuna o koya, baleta na cava? Baleta o kemudou dou sa tamata digitaki. Matai ni Pita na wase e 1. Me ia na vakavinavinaka vua na Kalou na Tama ni noda Turaga, na tikina e 3. Ko Jisu Karisito, o koya sa vakatuburi keda tale me noda. Sega, na wase e 2, na tikina e 2. O yau, da wilika mai na tikina e 1. O yau ko Pita, na iapositolo i Jisu Karisito, kivei ira sa tiko vakavulagi, ni ra sa dui se ki Ponito, ki Kalatia, Kapatosia, Esia, Picinia, era sa cava? Era sa cava? Era sa cava? Turaga kei na marama, o iko vata kei au, daru tamata digitaki. O kedaru a sega ni, iko kila na snakes and ladders. Dau tiko na kena ka e vakatokai na dice. Tolu, a qai lako. A sega ni kolotaka na Kalou na dice, qai tukuna na dice. Akuila, Ratu Waqa, sa digitaki, a sega ni vaya. O iko se yali tu ga nomu ivalavala ca, sa digitaki iko na Kalou. Haleluya. Na imatai ni tukutuku vinaka e cavuta o Pita vei ira na isoqosoqo lotu oqo, vei ira era dui se oqo, vei ira era sotava tu na dredre oqo, me ra kila o ira era tamata digitaki mai vua na Kalou. Kakua ni o vakatara na vosa ni tamata, meu sa cavuta oti ya, meu cavuta tale, me mai vakatulewataka na kena vola itukutukutaki na nomu bula. Baleta iko na tamata digitaki. Talatala, au sega so, qo e ka sega ni ka ni vuli. Au sega so ni kila na vosa vakaperitania. Broken English, no English. Qo na ka ni kacivi. Haleluya. Keda eda tamata kacivi. Au se boro vava tu ga. Au se cumu waqara tu ga. Au se tara tu ga nodra taga na lelevu na lalai. Ena loma ni makete, na yasayasa vaka-Ra kei Suva tale ga, na Kalou sa digitaki au oti tu. Sa tuvanaka tu o koya e dua na siga, boy, daru na sota ena taba, ena vale oya. Daru na sota mai kea. Na caca wiriwiri kece au cakava tu, e calati au na isele, na imoku, na ka kece ya, baleta me keirau sota ena dua na yakavi ni Vakarauwai. Ena 45 na yabaki sa oti. Baleta na cava, talatala? Baleta o yau a sa digitaki au oti tu na Kalou. E dina vei ira oqo, e dina tale ga vei iko edaidai. So when life hurts, na gauna e dau mosi kina na bula, ka vakaseavu vakamalua yani na ka o tatadrataka, baleta iratou na gone, au via tukuna vei iko, nuitaka tale na Kalou, baleta o iko na tamata digitaki. Haleluya. Praise the Lord. Kena ikarua, e rawa ni da reki na gauna ni dredre. Baleta na cava, talatala? Kaya vei keda na tikina e 3. Me ia na vakavinavinaka vua na Kalou, na Tama ni noda Turaga ko Jisu Karisito, ko sa vakatuburi keda tale me cava? A rui rogo lailai. Vakatuburi keda tale me cava? Qori e sega ni dau vaqori o ira era sega ni dau wilika vaqori o ira era nodra na inuinui bulabula. Vakatuburi keda tale me cava? me noda na inuinui. Raici koya e dabe tiko e yasamu, raica mada na matana. Kevaka e via matabalavu tukuna vua, o iko na tamata sa soli vei iko na inuinui bulabula. You don't have a hope to live, you have a living hope. A living hope. A living hope. Sa noda na inuinui bulabula, vaka na nona loloma levu, ni cava? Ni sa tucake tale mai na mate o Jisu Karisito. You have a living hope. Sega ni noda na inuinui mate. Vuravura, ni o sa tiko vuravura, nuinui, vakanuinui mate wale. Iko sa bau rogoca na vosa e dau vaqo, isa, au nuitaka mada ga meu winitaka na dua na milioni. Au vakanuinui tu ni na vinaka na veitarogi nei ka. Au nuitaka mada ga meu rawata na ka oya. Kila ya, noqu vosavosa vakavakarau au, qori na vakanananu vakaferi, vakaferi. Era dau cakava na feri mai Disneyland, ratou Mickey Mouse, ratou ya, vaya. Keda ni da qarava na Kalou, we have a living hope. That it does not matter what we face here. The journey will lead you there. E noda na inuinui bulabula. E vakayavutaki na nona tucake tale mai na mate na Turaga o Jisu Karisito. Koya cavuta, ni dou sa raici au ga niu sa bula, dou na bula vaka tale ga kina. Hallelujah. So, you can rejoice. E rawa ni o reki ena gauna ni dredre. Rawa ni o reki ena gauna ni rarawa. Rawa ni o reki ena gauna e katakata kina na ka o sotava, na ka ni veivakatovolai. Baleta na cava? E noqu e dua na inuinui, na inuinui bulabula. He's alive. And because he lives, I can face tomorrow. Not only that, I can face whatever tomorrow might bring. I may not know if the sun will rise for me. I may not know if the weather will be fine. It may be blue in the sky, but I have a living hope that my journey that I'm going through will lead me home. Hallelujah. Tukuna e dua na turaga na inuinui, hope, e vaka na ikelekele ni waqa. Dua ga na kedrau duidui. O Jega e tukuna vaka, na noda vakanuinui vei Karisito. Turaga oqo qai cavuta na vosa oqo. Gauna e yaco mai kina na cava, tauri Karisito me stabilize-taka, me vakanomodi-taka. Dou kaya na italatala Epi Ligairi qase. Sa rui rogo lailai ya, sa rui rogo lailai. Me rogoca na Kalou ni o tukuna ni o vakadinata. Me da taukena kina na cava? Cava tale? Cava tale? Cava tale? Maroroi mai lomalagi me nei cei? Tukuna, maroroi mai lomalagi me noqu. Haleluya. Haleluya. Vakasausau mada vei Jisu. Cava na kena ibalebale, a talatala? E rawa ni o reki ena gauna ni cavacava ga o sotava i ra oqo. Baleta na cava? E dua tiko na nomu ivotavota e vota vei iko na Kalou. Sega ni ca rawa, sega ni malai mai, sega ni dukadukali. Faded not away, kept in glory for you. Sega ni o lako yani. O tukuna vei iko na agilosi, o ka qo, o yau dodonu meu dabe i ke. Sega ni vaya. Qai lako yani. O koya rawata vei iko na itikotiko ya, na tukuna vei iko, curu mai. Curu ki na marau ni nomu Turaga. Haleluya. Kena ikatolu, e rawa ni da reki ena gauna dredre. Dou laga na matere. Oh, to be kept by Jesus, kept by the power of God. Keda na tamata maroroi. Me wilika vei keda na tikina e lima, ni bera ni ra laga na sere oqo na matere. Tikina e lima, o kemudou sa maroroi ena kaukauwa ni Kalou. Oi kemudou sa maroroi ena kaukauwa ni Kalou. O iko na tamata maroroi, turaga kei na marama. Hallelujah. You are kept by the power of God. Na kaukauwa ni Kalou e maroroi iko tu. Buto na bogi se butoleka na siga, you are kept by the power of God. Tawa na taga se lala na taga, iko na tamata maroroi tu ena kaukauwa ni Kalou. Ulunivanua, buca, uciwai se wasawasa, se vavea cava na watatagi ni wasawasa, na kena voravora taucoko, iko na tamata maroroi ena kaukauwa ni Kalou. Vola toka vaqo o Paula na nona ivola ni otioti ni nona soko, me sa lako yani me lai vesu i Roma, qai tukuna toka vaqo o koya, sa oti, sa keimami sa sega ni vola. Tukuna o Luke, sa sega ni macala vei au siga se bogi. Siga se bogi. Na kaukauwa ni cava, na cava levu ko Uru Kilitoni. Sa qai vola ko, sa qai tu cake o Paula ena gauna ni lolo kei na masu, sa qai tukuna o koya, ei, kua ni dua leqa. Be calm, calm. How can you be calm when the storm is raging and you don't even see the sun nor the stars? And everything seems like chaos. When it's chaotic, that's the time God shows up and shows off. Baleta na cava? Baleta o iko na tamata maroroi. Kaukauwa ni Kalou. Qai tukuna vaqo o Paula, ni kua ni dua leqa. Sega ni dua na leqa na nona bula se kautani, eda na cava kece ga i sana oya. Baleta na cava? Na bogi, na gauna o ni moce tu kina, e tu raviti au na agilosi i Jiova. Na Kalou o koya nona, koya sa noqu tale ga. Na gauna e nomu kina na Kalou oqo, veitalia se vakacava na cava ni bula. You have an unseen Savior that is closer to you than the breath you breathe. E dua tiko na nomu Kalou, nomu iVakabula, e tu raviti iko. O koya e voleka vei iko mai na cagi o ceguva tiko. E tabu kina ni da vakalewai koya, da vakalewai koya, da vakalewai koya oqo. Wawa vakamalua, kua ni o vakalelewa vakalevu. Vakalewai iko mada ga. Iko kilai koya ko tu raviti iko tu qori. Hallelujah. You can rejoice. You can rejoice. Rawa ni o reki ena gauna ni dredre.